Mơ̆ng anai gơmơi lŏm abih bang met wa, ta ƀing lŏn ala khăp gơmơi mơdung hăng tơlơi yet lĕ, ruă ruai tơ ayŏng adơi gơmơi anai, pơsar anŭn Ba Ju, Krông Pa. Ƀôn Y kơ, yua anŭn, Krông Pa, tỉnh Gia Lai. Yua anŭn mơi kiăng mơdah hăng tơlơi ruă ruai kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta ră anai. Yua anŭn anai, ră anai, lu mơnuih yơh kơ tơlơi čang rơmang. Yua anŭn dơi, ta ƀuh ƀơi lŏn anai lĕ, kăng lu mơnuih tơlơi čang rơmang. Biă kơ tơlơi hai. Abih bang bruă tơpul apui kar kaĭ mơ̆. Apui ñu hlơr lĕ anŭn, mơnơ̆ng ñu sa yơh. Tan kar kaĭ mơ̆, lu ană tring tih čô ƀuah, tring tih čô ur, čô tring tih čô đuaĭ, čô tring čô hiăp hiăp. Lơi yơh. Yua anŭn tơlơi anai tui ih ƀuh dơi, kâo kiăng tơña ih biă tui kơ ring Krông Pa ih dih. Ih phrâo ñu phrâo pơhiăp rai, anai ih hmư̆ tơlơi ruă ruai hiư̆m pă lĕ. Tơlơi ñu dŏ ƀôn sang hăng Yuan ră anai. Tui ih ƀuh rai. Anai kâo bơni kơ abih bang met wa khua mơduôn. Anai mơ̆n, adơi ayŏng, adơi prŏng ƀing anai. Adơi met wa khua mơduôn pơ čar Mi, abih bang ayŏng adơi pơ dŏ pơ Thái Lan anai. Hmâo mơ̆n tơlơi rơngot hning, tơlơi čang gôn. Tơlơi čang gôn anŭn. Mơ̆ng đưm đă đă ră hlâo dih ta hmâo tơlơi čang gôn, tơlơi tơ anai dih. Tơlơi juă kơ lŏn ala ta hmâo tơlơi ngĭ tơlơi mơak bĕ. Anŭn yơh. Rai anai anŭn tơlơi, yơh ayŏng brơi hmâo tơlơi apui hlơr. Sĭt sa yơh. Samơ̆ tơlơi mơnê hlăk pơ ten, blan dua blan ñu hmâo ruă tông ôh, sĭt keng. Anŭn yơh. Bơ anai mơ̆ng sĭt keng lĕ ñu lu djai yơh. Nao ñu sĭt keng sĭt truh ten, ñu ur krao yơh. Đa ur krao anŭn tơlơi, plĕ trah kơtang. Anai anŭn mơ̆n anai. Tuh ƀu kơ ñu plĕ trah kơtang anŭn. Anŭn yơh. Sĭt keng yơh truh anai. Truh ten yơh. Anai ană ƀôn sang tơlơi pla ñu mơ̆n anŭn sĭt tŭ čang tŭ gôn. Tơlơi čang gôn anŭn. Hơdip hăng Yuan anai anŭn. Yuan mơi lu mơta, iâu lu mơta, ană plơi pla ƀôn sang. Yơh, yơh. Yơh tơm brơi, ngày 28 anai. Ngày 28, anai ngày 29 anai. Anai ngày 29 anai. Ngày 28 anŭn ñu iâu ană plơi pla ƀôn sang ta, ƀơi gah Krông Pa dih. Ƀing công an. Ñu čang nao mă mă kơ soh mơtam yơh. Anai ñu laĭ anai, anŭn kâo hmâo tơlơi soh ƀing ih ngă hră mơi kâo tui nao. Anŭn ñu laĭ. Yơh, yơh kơ laĭ. Ñu čang mă hră mơi kơ thâo krăn anŭn tơlơi soh. Tơlơi soh anŭn mơ̆ tŭ kơ anŭn čang iâu mă yơh ară pơhuañ anŭn. Tui iâu djru anŭn hĭ thâo iâu anŭn lĕ. Tơdah hmâo tơlơi soh lĕ mơ̆ ngă hră mơi, anăn čang gah, čang gah, čang yơh yơh. Anŭn kơ, anai kơ nao mơ̆ pơ xã, pơ huyện dih. Kơ nao truh dih yơh. Anai ñu pơpah kơ ƀan, pơtang yơh ơi. Anai ñu laĭ anai. Lĕ kâo pơtui hluai ƀing ih hă, anŭn kâo ƀu rai ôh. Tơlơi kâo ƀu hmư̆ ƀing ih, anŭn kâo ƀu rai ôh. Kâo rai kâo čăp hañ ƀing ih, lĕ kâo rai, kâo bưp ƀô̆ mơta ƀing ih, ƀing ih mơi anŭn kâo rai. Tơdah ƀing ih anai čang iâu mă yơh rai tơm brơi tơm dih anŭn kâo ƀu rai ôh. Ƀing ih mơi anai kâo rai yơh anai, ih bưp ih ƀuh anai. Samơ̆ ih pơhiăp, ih pơhiăp kâo kơtang anŭn, anŭn kâo đuaĭ yơh, kâo đuaĭ yơh. Anŭn tơm lĕ kâo čăp hañ lĕ yơh ơi gih tơmơ̆ hrăm hră ôh. Ñu ƀu ñu kơp ñu tơlơi. Ñu. Tơmơ̆ ñu tơmơ̆ hrăm hră. Lĕ tơmơ̆ hrăm hră anai ngă công an lĕ. Anŭn kâo tŏ pơmĭn. Anai yơh tơlơi abih bang bruă anŭn. Arăng lĕ hmâo anŭn hrăm hră ñu lĕ. Ñu lĕ đăm ñu lĕ thẳng tộc không có học ñu lĕ. Čih ñu, ñu ƀu ñu an, ñu ñik năng ñu tơmơ̆. Ñu lĕ đại học ƀơi lĕ anai. Anai lĕ, pơhiăp kơ ană ƀôn sang ih anŭn lĕ. Tơmơ̆ tơlơi pơtô lĕ. Lĕ ƀôn sang, mơi ƀôn sang, ƀôn sang anai truh ƀơi anŭn, ƀơi anŭn anih anŏng ñu lĕ. Pah kơ ƀang, pah kơ ƀang. Čơčă mơ̆ kơ. Lĕ ta hmâo sa čô mơnuih hrăm đại học, arăng lĕ hmâo tơlơi pơtô pơblang, tơm mơnuih ƀôn sang. Ñu ƀu thâo hluh, tơdah ñu ƀu thâo hmư̆ anŭn. Ta lĕ, yơh, yơh. Anai kơ mơi kơ nao yơh. Kơ čăp hañ lĕ kơ tui nao truh pơ ta. Anŭn tơlơi soh, anŭn tơlơi ƀuh, tơlơi truh anŭn. Ta lĕ yơh. Anai ngă soh bruă anai, bruă anai. Anŭn. Lĕ pah kơ ƀan, pơhiăp kơ. Ñu lĕ kâo wĭt yơh, ih pơhiăp anŭn. Anai ñu lĕ anai. Anŭn ƀing anŭn ayŏng adơi mơ̆n tơlơi brơi ñu lĕ. Nga anŭn xâm lược anŭn lŏn ala Ukraine. Ukraine, Ukraina anŭn. Anai ñu lĕ hơđăm tin anŭn ñu lĕ. Hơđăm tin anŭn, arăng ngă ia, ngă ƀlŏr anŭn ñu lĕ. Anai met čô anŭn ñu lĕ anai. Tơlơi lĕ ƀu tin ih thâo mơ̆ mă ču đuaĭ hă. Mă jing krăt kơ ñu yơh. Krăt kơ ñu yơh. Ih thâo mă ču đuaĭ hă. Đuaĭ yua kơ anŭn, yua kơ mă lŏn ala anŭn. Anŭn, anŭn. Ñu lĕ yua mơ̆n, pơ anai mơ̆n kơ met wa khŏm tui. Lĕ abih bang mơnuih thâo dơ̆ng wĭt anŭn. Yua tañ mơ̆n lah. Anŭn yơh. Pơkaih mơ̆n lah, arăng mă ƀơi tañ lah. Tañ lah. Anai kơ mơ̆, mơ̆ pô kơdơ̆ng, mơ̆ pô wang mơ̆. Hơčô kơ dŏ ur, anai kơ thâo dŏ anăk. Wak, wak, wak. Sĕ jik ur mơ̆ng, mơ̆ng gơmrong jik. Lah. Anai tơlơi abih bang bruă met wa khŏm tuan pơ čar Thái, dah pơ čar Việt Nam, ƀôdah pơ čar Mi, mơ̆ sa pran sa ai khŏm bit. Tơlơi anŭn tơlơi. Arăng plư ta, mlač ta, prŏng ta. Anai mơ̆, čang kơ mơ̆ tơlơi dưi mơ̆ arăng lĕ đaŏ anai kâo brơi. Kơ ta mơnuih lŏn ala mơ̆. Ta đaŏ Ơi Adai mơ̆ng đưm đă đă hlâo tơlơi mơ̆. Lui hĭ tơlơi đaŏ ta anŭn. Ta mơnuih pô lŏn, lŏn ala ta anŭn. Mơ̆ Yuan lĕ đaŏ anŭn liền yơh. Anŭn yơh. Mơ̆ anai thâo jing lĕ. Anai thâo truh anăk lĕ. Anŭn, tơlơi kâo mĭn. Lĕ đaŏ lĕ anai đaŏ anŭn kơ kâo brơi. Pô ƀing kơ dŏ čô tơ čô kơ đăm ƀuăng, đăm lĕ, đăm phaih anai. Anŭn yơh. Arăng ƀuh, tơdah mơ̆ arăng ƀuh yơh. Anŭn lĕ kơ quốc tế ƀuh yơh, tơdah anai. Arăng sẵn sàng arăng kram mơ̆. Arăng jing mơ̆. Pơđing brơi mơ̆. Yơh, yơh. Samơ̆ đa lăn čư̆, đa lăn ê, yua arăng lĕ đa ƀu lăn ê, đa lăn hnuă. Tơlơi ngă bruă mơ̆ rĕt lăn, rĕt lăn, yua anŭn arăng lĕ tŏ pô trôi čang tơña, jă tơ̆n, tơsă sai anai tơsă. Rĕt kơ tui, kơ čuh tui. Jăm 10 rĕt tơdăm čuh lĕ. Anai anŭn mơ̆ ta gum gôp. Ƀing kơ thâo ngă anŭn anŭn, met wa khua prin anŭn, ta gum gôp pran jua. Gum gôp tơlơi min ta, ta ƀu thâo nao, ƀu thâo ngă. Gum gôp prăk kăk ta. Anŭn kơ thâo či. Kơ ƀing kơ thâo ngă anŭn ta pơm ta. Yua lĕ adơi pơnah hlâo, yŏng tah brao. Anai kơ thâo yua. Anŭn yơh. Tơlơi anŭn. Tơlơi anŭn kơ ƀuh. Brơi ta pơmĭn dơ̆ng. Yua tăm brơi tăm dih yŏng lĕ. Ta mơnuih mơ̆ tơlơi min, mơ̆ng ta rai, ta nao. Yua arăng lĕ yŏng brơi mơ̆ lĕ. Mă tơlơi mơta mơsat anŭn pŭng ƀe tơm kơdram hlâo. Ta mơnuih tơm mơ̆ yua pơm ta ôh ñu ta. Mơnuih mơ̆ tơlơi min. Ta rai anŭn ta rai. Rai tơlơi, tơlơi khăp, tơlơi pap. Čang răm đing. Anŭn tơlơi truh kơ ta, anŭn tơlơi ƀuh ană ƀôn sang ƀing ta ta. Anŭn ta yơh. Phai, arăng tăm tra, tăm čing đing ta. Anŭn yơh. Ta ƀu phai, anŭn ta rai ƀuh ta mơ̆, mơ̆ tơlơi mơak arăng tlaih mơkiăng ta lăm dŏ kơ kre, kơdram hlâo yua pơm ta, ƀe dih. Ta ƀu thâo truh đĭ dơ̆ng ta. Pơm mơak hĭ, mơ̆ hĭ prăk, mơ̆ hĭ dih đĭ, mơ̆ hĭ sang. Čang jai anai arăng rông ba ta. Lŏn ala arăng, anăk anai arăng lu, plơi pla arăng lu, ƀôn sang arăng mơ̆. Arăng thâo rông pơ ta sui yơh. Hlơi anai rông pơ ta. Tơlơi anai yua pơai kơ tăng sap, pơai pơhil bruă, anai bruă met wa khŏm tuan, yŏng dơi met tơ̆ng ƀôn ƀôn sang. Lĕ anai čang kơ ta gum gôp anai rai, čang kơ ta thâo tlĕ wĭt kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Kâo anăk mơ̆n ƀing ih kâo tơmơ̆ hrăm hră mơ̆. Samơ̆ tơlơi min ƀô̆ kâo, mơta kâo ƀuh, bơngai kâo hmư̆. Yua kơ arăng ngă kơ lŏn ala, ană plơi pla ƀôn sang ta. Yua tăm brơi tăm dih anŭn, 51 anŭn. Yŏng dơi pơm tuh pơphao anŭn. Hĭ anai arăng dŏ bruă anuă ƀơi sang krư̆. Ta dŏ pơ čar Mi, ta dŏ čar Thái, ta dŏ čar Prang. Mơ̆ tơlơi gôp, mơ̆ tơlơi min. Phai pơ arăng, rơkâo pơ arăng. Brơi arăng djru brơi, gang brơi. Tơlơi kơ dŏ ngă anŭn. Kơ ngă anŭn yua sa čô kơ čang, ƀing ƀing ta yơh čang. Anŭn kơ ngă anŭn tơpă čang kơ ngeh čô, tar ƀar mơnuih lŏn ala yơh. Lŏn ala ta mơnuih ta dih. Lŏn ala ta, ta hrup ta rai mơ̆ anai, ta ƀuh pơ̆k sang arăng. Pơ̆k arăng mơ̆, sang arăng mơ̆, lŏn đĭ, lŏn arăng mơak. Ƀuh kơbao arăng lu, kăn arăng arăng lu, ană plơi pla arăng mơak. Ta čang hrup anŭn mơ̆. Mơ̆ng đưm đă đah hlâo ta dih, pơ lŏn ala ta mơnuih ta dih anŭn. Anŭn kăn arăng ta lu, hlŏm mơnơ̆ng ta lu. Đưm hlâo dih lơman ta ngă pơ̆k sang đăp ma ta ih. Anŭn ta lĕ, ta čô trôm keo, lơman hua. Lơman đôh, kơbao đôh, rơmô đôh. Anai anai anai. Kơbao ih ƀĭ, lơman ih ƀĭ. Tơlơi mơdrŏng đưm ta lĕ lơman anai anai. Lơman anai yơh. Anai lơman ta ƀĭ yơh. Kơbao ta ƀĭ mơ̆. Aseh kơ̆ng kăn mơ̆ lơi. Kăn mơ̆. Mơ̆ dơ̆ng. Đưm đă đah hlâo ta dih, ta lĕ trŭn Yuan đưm hlâo. Mă hra anai trŭn Yuan pơ tih hua lĕ pơ yŭ dih. Čơ̆ng aseh. Aseh klăk klăk anŭn. Anai ta mơ̆ ta aseh ih ƀĭ mơ̆. Anŭn hlŏm mơnơ̆ng ih ƀĭ ƀĭ yơh. Lĕ anŭn anăk mơnuih ih prai ƀĭ. Anŭn yơh. Đăm lĕ kơ anăk mơnuih ta krư̆ ƀĭ ih lĕ. Hlŏm mơnơ̆ng kơ pơtao ih čuah dŏt sĭ ƀĭ. Tơlơi anŭn kâo ƀuh. Tơlơi kâo lĕ anŭn yua kơ tơlơi kâo ƀuh. Mơ̆ng tơlơi mơ̆ng đưm đă đah hlâo ih ƀing met wa khŏm tuan brơi tơlơi ƀai mơlam. Tơlơi mơ̆ng ƀun mơlam. Mơ̆ng đưm đă đah hlâo dih anŭn, kâo jing kâo hmư̆, kâo hmư̆, kâo thâo ruai bruă anŭn. Samơ̆ mơ̆ng kâo trŭn kâo hơdip hrơi mơ̆ kơ keng hrơi mơ̆ng kâo thun 80, lĕ anŭn truh dua tlâo thun, pă thun kâo thâo prŏng thâo lơbet. Kâo ƀuh kah mơ̆ sa čô Yuan anŭn, lŏn ala kơ tơpơngư ta anŭn. Sa čô pap. Truh tăm sa, tăm ƀai. 92 anŭn, ƀuh yơh Yuan nao. Rŭ anai yơh, ƀuh mơtam yơh. Arăng ngă sơngĕt, čơdrông Mi kơ ngă lŏ čơdrông Bắc anŭn. Anai ñu ngă čơdrông tơm sai tơnăn ñu kĕ ƀĭ. Tlưh ƀĭ. Lĕ anŭn ñu ngă sơngĕt tơnăn anŭn, mrâo anai anŭn, stang Mi kơ, pô, plŏk ôh Mi dŏ mơ̆. Kơ sa čô kăm, kơ čơ anŭn. Lĕ ñu jom ƀĭ. Lĕ anŭn ta tui čơrăn ti par Mi dŏ pơ anŭn, yơh anŭn thir mơ̆ lĕ anŭn. Ñu čŏk ngă cánh đồng ƀĭ yơh. Cánh đồng pơ đô e mơ̆ ngă kơ plơi pla ƀôn sang. Samơ̆ pơlam hiư̆m anŭn dră anŭn arăng trŭn mơ̆ng đưm đă đah hlâo. Yơh sang jơnum mơ̆ng đưm hlâo Mi sai lui tơkŏn anŭn Ƀu Thuột anŭn. Ƀôn Ƀu Thuột anŭn. Lĕ anŭn ñu phă prai ƀĭ mơ̆. Lĕ anŭn sang jơnum plơi Kô ta ih. Phă prai ƀĭ. Ƀôn Thuột ñu prai mơ̆. Prai ƀĭ. Anŭn tơlơi anŭn ta ƀuh Yuan ñu. Prai anŭn anai ñu, jom yơh anăk mơnuih ta. Jom ƀĭ pơlam ƀĭ. Brơi thâo yơh. Anai arăng tơlơi khăp ñu lĕ, anai, čô. Đăm tluh anai, dia ƀă tring ñu, ta tring tluh. Ta truh, tluh rai kơ ngiao anai, ta thâo. Ta ƀuh, ta phah. Anŭn yơh. Ta truh pơ anai anŭn, đăm mơ̆, anŭn ñu plư anŭn. Ta phah ñu, ñu plư anŭn. Yơh si tui lĕ, si tui, tơma kơ mă, tơbiă kơ lu. Ih tơbiă ñu mă lah. Anŭn yơh. Ih tơma, ih tơma mă. Ih ƀuh si tui tung tung, arăng tŭ pơ ƀang ƀĭ. Ih tơbiă ñu mă yơh, ih tŭ pơ tlam tơl mă huă. Ih thâo mă. Thâo mă, ñu plư, blar. Cộng sản anŭn mơ̆ Mơ̆ yua, cộng sản blar. Mơ̆ anŭn yua, cộng sản blar plư. Lĕ ƀing ƀôn sang lĕ ta mơ̆. Ta ti pơdah ană plơi pla ƀôn sang ta mơ̆ đưm đă đah hlâo. Tơlơi gum gôp ta, tơlơi khăp, tơlơi pap ta. Tơlơi čuh lŏm ta. Dưm dih wai ih, dah mơ̆ng mơnŭ ôn ih, mơ̆ng tar pông ih, mơ̆ng plŏm phă ih. Mơ̆ pô dua pô. Mơ̆ pô mă. Mơ̆ drơi ôn drơi mơnŭ ih čuh ƀơ̆ng ih thâo pơpha. Thâo pơbrơi, ih anai mơ̆, ih ƀuh yơh Yuan ngă ih, phă prai ih. Lĕ tơlơi pô ih jing pơplih abih mơ̆. Čang pô Yuan kah. Ih ƀuh yơh. Lĕ anŭn tơlơi brơi ƀơ̆ng huă ih tơlơi khăp pap ih. Ñu kah anăm pha djai abih, ñu ngă ta. Tơm lĕ ta prŏng ñu hơi, tơmŏ prŏng ôh. Ta đaŏ, anăk Đêga đaŏ kơ Ơi Adai ñu lĕ. Đaŏ Mi, đaŏ Prang ñu lĕ. Ta tơmŏ, lĕ mơ̆ đaŏ Mi, đaŏ Prang, Mi kơ đaŏ Ơi Adai mơ̆, Prang kơ đaŏ. Anŏ Ơi Adai mơ̆. Pơ ñu hơi hĭ anai ñu lĕ anai. Đăm đaŏ ôh anŏ Đêga. Đaŏ miền Nam, Việt Nam, anŭn đaŏ Yuan ñu tui. Ih ƀuh yơh, anŭn tơlơi ñu ngă. Yang sat, Yuan yang sat, Yuan. Abih bang ană plơi pla ih ƀuh yơh. Anai hơi lĕ hơi čang ƀuh yang sat, anai yang sat anŭn. Wah, tui plĕk. Yang sat mơ̆, tơlơi Yuan ih thâo mơ̆, Yuan ñu lĕ 100 trứng ñu lĕ. 50 trứng xuống biển. Ñu lĕ. 50 trứng lên núi ñu lĕ. Tơlơi ñu thâo boh ñu dih. Nó thâo boh lĕ. Tơkeng rŭ, rŭ, boh. Ñu lĕ lăm boh. Anai lĕ grê ñu, ñu lĕ. Yang sat lah. Yang sat lah. Yang sat lah. Tapi Yuan boh lĕ. Rŭ, rŭ, tơkeng đai lah. Tơpă Yuan boh. Ñu lĕ boh ñu lĕ. Ơ lah. Lịch sử ñu lĕ boh ñu lĕ. Tơmŏ pơai kơtang anai dih kơ met wa pơm duan ah. Mơi ƀiă mục sư, ƀiă mơi khua pơm tâo, mơi jing mơnuih ƀôn sang. Mơi ană plơi pla. Tơlơi pơai anai yua kơ ƀuh, mơta kơ ƀuh, bơngai kơ hmư̆. Tơlơi drơi jăn kơ mơ̆n arăng čăm ƀing jưh kâo. Hlơi čăm jưh kâo, cộng sản, công an. Ană ñu tuyên jưh kâo. Ih thuot, ih phŏng. Ih thuot anŭn ñu leh čăm jưh kâo, brơi kâo wĭt mơ̆ng sang krư̆ anŭn. Ñu nao mă, čư anŭn kâo ƀă tĭng dih. Brơi kâo an hrơi. Leh kâo ñu mă soi krưng, ñu truai krôm. Anai anŭn lem ñu, ñu hŏng. Kâo ƀơ̆ng, leh kâo ƀơ̆ng djai yơh. Tơm Ơi Adai khăp mơ̆n prŏng mơ̆n kâo. Dah kâo hrơi kâo đuaĭ anai, anŭn tơm dua. Hrơi lơ pă, truh lơ năm kâo truh pơ anai. Leh Ơi Adai ƀơ̆ng tlaih kâo ƀu dưi truh mơ̆n mơ̆n anai. Yua kơ ta mơ̆ pă kơ anăp Ơi Adai. Ơi Adai wai lăng ta, ta thâo krăn sĭt Ơi Adai, Ơi Adai pơgang mơ̆n. Leh djŏp rĭm hrơi pă anai nao dŏ ta thâo krăn sĭt Ơi Adai, Ơi Adai pơgang yua ta. Tơlơi anŭn kâo kơ ƀing met wa pơm duan, tơlơi anai yua lĕ mơi pơai boh jam anai dih. Čang kơ ta thâo ƀuh drơi Yuan ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Leh anŭn tơm met wa pơm duan ta lơ 11 anŭn. Ta hơdơr eo lĕ yơh, đăm lĕ hơdơr eo lĕ mă wơ̆t kơ hrơi kơ ngă mơ̆ tơlơi truh kơ arăng mă anŭn. Brơi ta thâo gum gôp, thâo eo lĕ, hơdơr nao. Kơ bruă kơ ngă, kơ dŏ bruă kơ sang krư̆. Leh anŭn brơi ñu ƀing met wa pơm duan thơ đĭ, čang kơ UN Liên Hợp Quốc ngă djru brơi ƀing dŏ sang krư̆, ƀing mơ̆ng đưm, ƀing Krač, ƀing Ma Tơng hơnŭn. Leh anŭn ƀing Rŭk, Sa Rŭk hơnŭn. Tơm ƀing pơ čar pơ ƀôn kon dơ̆ng, brơi phơi yơh. Tơlơi anŭn kâo ƀuh rơkâo. Ta mơnuih pô lŏn ala mă krư̆ ta. Tơlơi anŭn kâo rơkâo kơ ƀing met wa pơm duan ƀing tui kơnơ̆ng kơnăk. Tram jing brơi. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free mơčih kơ tơlơi ruă ruê, ih hmư̆ laih dua ayŏng adơi kơ ruă ruê anai. Sĭt nik, anai ka tŭm num ôh, mơi ruă ruê lu hloh dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp, yua rơkâo ayŏng adơi met wa plơi pla ta kăp sem lăng kơ tơlơi ruă ruê, tơlơi djơ̆, tơlơi găl, hăng tơlơi hiư̆m pă. Ƀing ih sem lăng ih thâo. Bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ih, mơhŏk mơak ih lăng.